Voi mi credete che quando parlavo prima con voi mi sentivo suonare il telefono Bottei sangumavo quella, Carmela, ehi Sirena, Sirena, perché ti stai calando tutti i clinduja Ehi, ma la era mai, non ti stai calando, e sì, che buona, che fa freddo, mangiatilla E' cala mille ormai, ma c'è cala, però deve essere da porta, senza oltre, su dintra, che dopo mi paghi, non c'è problema Se mi vedete un po' con un assumido che mi mi sa' pomata, non mi sembra di pensare a una cosa brutta Che mi mi sa' pomata, che mi ha picciato un naso, no, vedete che invece mi imbuccavano due, mi ha imbuccavato un naso E io l'ho pomata, mi stavo mandando due a Nigra Ma non che faccio male, che mi hanno approfitto assai di questa anduja, di questa cazza anduja Non è che vai a mangiare altre cose, anduja, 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 anduja Con noi davanti tutti comandano anduja, russa, russa comandano anduja E mi telefonò mentre parlavo con voi, che stai facendo una diretta, stai facendo un prollino Botte e sale ma, perché proprio a quel minuto facciamo umicciare questa cazza e Carmela E che cazzava, questa anduja, prima che non doveva Non ci arrivò tutta una volta E' buona che ha la milla, mentre me l'ho andato a preoccupare che mi la mangi Tiano e tiano, non mi la mangi sola Perché non avevi tanti cani che avevano puro Un chilo uno, mezzo chilo nato Insomma, andassi partiamo, dai I figli di me, no, sa mangiare puro Perché io sono abituati puro a mangiare un duja Tutta forza, non vi credete? Pagliare di me, se me la mangio io, se la mangio pure io Eh sì, ma stasera, stasera, non credo come la mangio stasera anduja Perché stasera faccio un brodo Capite che faccio freddo Pagliare, faccio un bello brodo Vedete? Lo faccio vedere Faccio un bello brodo stasera Non è? L'hai visto? Aumentare la pastina Quando mangiamo il brodo stasera La bella coscia è il pollo Eh, ecco qua E siamo a posto Ecco, ma tu mangi Isto, vedi Stasera si mangia un po' di brodo Di pollo Di pollo locale Guarda, guarda Vieni che bello Pollo locale Eh, questo fa bene Puro Stasera com'è E' buono, è buono E' buono Ho fatto il pollo Pollo Però Andio non mancano Vi preoccupate che la mangio stesso Stai cucinando Degli una buonanotte A tutti Buona cena E ci sentiamo ai prossimi Ciao a tutti Ciao